17 sierpnia wspominamy świętych Alipiusza i Posydiusza, biskupów. Alipiusz urodził się około roku 360. Zetknął się ze świętym Augustynem z Hipony, gdy ten nauczał gramatyki w Tagaście. Był też jego uczniem w Kartaginie. Co więcej, razem ze świętym Augustynem przystał do Manichejczyków i razem z nim z wolna się od nich odsunął. Do katolicyzmu trafił, znowu jak święty Augustyn, w Mediolanie. Chrzest przyjął na Wielkanoc 387 roku. Ze świętym Augustynem wrócił do Afryki i został mnichem w Tagaście. Odbył następnie pielgrzymkę do Ziemi Świętej, gdzie zetknął się ze świętym Hieronimem. W roku 394 został biskupem Tagasty. Zapisał się w historii jako gorliwy obrońca katolickiej wiary, zwalczający gorliwie herezję donatystów i pelagian. Zmarł w opinii świętości prawdopodobnie w roku 430. Posydiusz należał do grona mnichów otaczających świętego Augustyna. Przebywał u jego boku do około 400 roku, kiedy to został biskupem Kalamy. Brał czynny udział w walkach z donatyzmem i pelagianizmem. Uczestniczył w synodach kartagińskich w latach 403, 407, 410, 411 i 419. Był także obecny na synodzie w Milewie. W roku 410 w drodze do Rzymu odwiedził w Noli świętego Paulina. Z jego korespondencji z Augustynem widać, ile przykrości sprawiali mu w czasie urzędowania donatyści. Kiedy w roku 428 Wandalowie oblegali Kalamę, uszedł do Hipony. Wrócił potem do swego miasta, z którego w roku 437 wyrzucił go Genzerek. Późne liturgiczne pamiątki zdają się sugerować, że przeprawił się przez morze i zmarł w Neapolu, ale inne wskazują raczej na Apulę. Pozostawił po sobie dwa dzieła, Życie świętego Augustyna oraz Spis dzieł świętego Augustyna. Módlmy się. Boże, Tyś świętych biskupów, Alipiusza i Posydiusza, napełnił duchem prawdy i miłości dla budowania ludu Bożego. Spraw, abyśmy czcząc ich pamięć na ziemi, doznawali skutków ich naśladowania i cieszyli się ich wstawiennictwem w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłości.